Nagapo ti Savior Schools, our Savior Schools Foundation. Nag-ano tayo ti career coaching nga makon ko na ma'am. But previously, napantay met iti Balatong Integrated School, Kaawakan High School, and hanapin mi ti mesa nga napanan ni sa I think Holy Spirit Academy of Lawag. Okay. Continuous detoy apo at nagsurat tayo met, inaprobaran met ni Mayor detoy nga activity ti Peso Lawag apo kasi mandato detoy iti Public Employment Service Offices na kami ag-conduct iti career coaching and career guidance ti amin nga eskwela nga offer ti grade 10 ken grade 12 and even sa college po. In fact, the Department of Labor and Employment is it's very serious in paving the way for a better life for all for the Filipino youth tungo sa bagong Pilipinas. Apo nga Public Employment Service Offices iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, for Region 1, La Union, and Pangasinan nga strengthen detoy tapnon ma-equipan amin nga ubing tayo, amin nga learners tayo nga makapagprepara iti better future.